morning everyone. So si ate no, let's back our fresh juice. So nanami kuan nanami paliya. English ani? Bitter gourd. Bitter gourd, no? So meaning bitter gourd, gourd. Nami green apple and celery. So kompleto among fresh juice O cucumber. cucumber, no? Mura siyag ta. So si ate nag-slice sa iyang green apple. Bangon na diha kampay. Hey! Manginom nami. Cheers! Cheers everyone! Among usa ka iring naghinda pa. Lamig ka. Yung mga iring banbanon.